Мингай азты дӕргъы Кавказы хӕхты астӕу цӕрынц кувӕг, уӕздан ӕмӕ куырыхон адӕм, ирӕттӕ. Уыдон рагзамантӕй фӕстӕмӕ зӕрдиагӕй хъахъхъӕдтой хӕхбӕсты сӕ ӕвӕджиауы фарн ӕмӕ Хуыцауӕй сын лӕвӕрд ӕмбисонды ӕргом ӕмӕ тӕмӕссаг бастдзинад уӕлӕрвтимӕ. Дзуарджын бӕстӕ зӕдты бадӕн хуымӕтӕджы нӕ хонынц абон дӕр Ирыстон. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн зӕххы къорийы дӕр нӕ разындзӕн ӕндӕр ахӕм адӕм, Хуыцау афтӕ бирӕ сыгъдӕг уаз бынӕттӕ кӕй бӕрны бакодта. Ирыстоны зӕххыл хохӕй быдырмӕ, кӕмдӕриддӕр-иу ӕрцардысты ирон адӕм, Хуыцау сӕм уырдӕм ӕрвыста ӕххуысмӕ, фӕдзӕхсынмӕ хъахъхъӕнӕг зӕдты. Бирӕ ахӕм таурӕгътӕ фехъусӕн ис кувӕндӕтты равзӕрды тыххӕй. Афтӕ фӕзындысты Фарныхъӕуы Лӕгты дзуары кувӕндон, Джызӕлы Рыны бардуаджы куывддон бынат, Цыргъобауы куывддон бынат Ольгинскӕйы ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Нӕ ныууагъта Хуыцау ирон адӕмы ӕвӕгӕсӕгӕй сӕ сӕйраг сахар Дзӕуджыхъӕумӕ цардагур лидзын куы райдыдтой, уӕд дӕр. Ам дӕр Ирыхъӕуы сӕрмӕ хъӕдрӕбын раргом сын кодта Аллонты рагон куывддон бынат, ӕмӕ та уырдӕм ӕнудӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕ куывды цӕуын райдыдтой горӕты цӕрджытӕ. Кувӕндоны равзӕрды тыххӕй та ӕрыхъуыст ахӕм таурӕгъ. Иу заман Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытыл сыстад рын. 1000 ӕрдӕгмӕ ввахс адӕймаджы фесӕфтысты емынӕйӕ. Ницуал хос ардтой карз низы ныхмӕ. Уӕд, дам, Ирыхъӕуы цӕрӕг кувӕг лӕг Гуырцъыты Пипомӕ йӕ фыны фӕзынд лӕгты дзуар ӕмӕ йын загъта, адӕмы низӕй фервӕзын кӕнынӕн кӕй ис иунӕг хос. Хъӕуы сӕ Хуыцаумӕ батабу кӕнын, сӕхи йыл бафӕдзӕхсын. Уый тыххӕй Пипо райсомӕй раджы хъуамӕ рацыдаид фосы размӕ ӕмӕ уыдонӕй цы урс гал рахицӕн уыдзӕн, уый фӕдыл цӕуын. Гал кӕм ӕрхуысса, уыцы ранӕй хъуыдис аргӕвдын, ӕмӕ уым Рагон ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕмы фӕдзӕхсын Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл. Уӕд адӕм фервӕздзысты. Хъӕудзӕн ма уӕ ныссадзын уым тӕрсбӕлас дӕр, цӕмӕй адӕм фылдӕр кӕной, загъта Пипойӕн лӕгты дзуар. Ӕрмӕст дӕхӕдӕг уыцы бон ахицӕн уыдзынӕ дӕ цардӕй. Бакӕн афтӕ, кӕд дӕ ныфс хӕссыс ӕмӕ дӕ адӕмӕн баххуыс кӕнын фӕнды, уӕд. Уыцы ныхӕстимӕ лӕгты дзуар цӕхӕркалгӕ стъалыйау атахт уӕлӕрвтӕм. Пипо та райсомӕй раджы фестад ӕмӕ сӕххӕст кодта, ӕппӕт дӕр лӕгты дзуар ын куыд бафӕдзӕхста, афтӕ. Радзырдта адӕмӕн кувын сӕ кӕй хъӕуы, уый, нӕ фӕтарст йӕхицӕн, нӕ бавгъау кодта йӕ цард. Ӕмӕ адӕм ӕцӕгдӕр фервӕзтысты карз низӕй. Фӕлӕ Пипо йӕхӕдӕг куывды фӕстӕ райсомӕй нал райхъал ис. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы ран адӕм райдыдтой кувын Хуыцауы дзуармӕ. Фӕлӕ Ирыхъӕуы куывддон бынат ноджы рагондӕр кӕй у, уый сбӕрӕг кодтой ахуыргӕндтӕ. Археологон иртӕстытӕм гӕсгӕ, ӕстӕм, фарӕстӕм ӕнусты Дзӕуджыхъӕуы хуссарварсырдыгӕй уыдис Аланты стыр сахаруат. Уымӕн йӕ астӕуккаг хайы абон ис телеуынынад Алани. Йӕ цӕгатаг фарсы та ис Ирыхъӕуы фыццӕгӕм скъола, абон Аллон гимназ. Ирыхъӕуы кувӕндоны бынаты та уыцы рагон заманты аллон адӕм куывтой лӕгты дзуармӕ. Астӕуккаг ӕнусты та ам ӕртӕ боны фӕцис ивераг Мӕздӕггаг Мадымайрӕмы дзуарныв. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон Ирыхъӕуы куывддон бынаты адӕм сӕхи фӕдзӕхсынц ӕртӕ дзуарыл – Хуыцауы дзуар, Лӕгты дзуар ӕмӕ Мады Майрӕмыл. Куы райгуырдтӕн, уӕдӕй мӕ ардӕм цӕуын, мӕ фыдӕлтӕ дӕр ардӕм цыдысты. Куыд ӕй бахъуыды кодтон, ардӕм-иу алчидӕр йе ртӕ кӕрдзынимӕ, кувинӕгтимӕ ссыдысты. Ам-иу хистӕр уыди, ӕз ӕрӕййӕфтон, йӕ Баймӕтаты Зате уыди. Ӕмӕ-иу сӕумӕраджы ссыди ардӕм, раджы-иу адӕм ссыдысты, бакуывтой-иу, сӕхи-иу бафӕдзӕхстой кӕстӕрты, хистӕрты се ппӕт-иу бафӕдзӕхстой ӕмӕ-иу ардыгӕй фӕстӕмӕ алы ран дӕр цы сыхы-иу рацыдысты, уыцы сыхы-иу уыди куывд, мӕ хордӕм ацыдысты, ӕмӕ-иу дарддӕр уым сӕ куывды хабӕрттӕ кодтой. Уӕдӕ мӕнӕ Дзаттейы фӕстӕ дзы уыди Бызыхъотӕй кувӕг лӕг. Стӕй дзы уыди Джимиты Казбек, уый дӕр кувӕг лӕг, бӕрзонд дзӕбӕх лӕг уыди, тынг хорз куывта. Стӕй дзы уый фӕстӕ та уыди Абайты Мишӕ. Ирон ӕгъдау хастой, сыгъдӕг адӕм уыдысты, тынг сыгъдӕг адӕм. Дзӕбӕх рӕсугъд ӕгъдау кодтой. Ам кӕстӕртӕ-иу цыдысты, кӕстӕрты-иу фӕдзӕхстой бирӕ адӕм, чи рынчынӕй-иу ссыди, чи цы. Сӕ бафӕдзӕхстой. Бирӕ адӕм ахӕмты зонын, бирӕ адӕмӕн, что дзуар сын баххуыс кодта. Ӕргом мӕнӕ мӕ тӕккӕ сыхаг сывӕллон, 11 азы цыди. Рынчындоны йӕ рафыстой, ницуал ын хос кодтой. Абон чызг чындзы ацыди, йӕ къӕхтыл слӕууыди. Йӕ рын дохтыртӕ баххуыс кодтой, дзуар баххуыс кодтой, мах нӕ зонӕм. Йӕ хорзӕх уой мӕнӕ дзуарӕн. Абон дӕр Ирыхъӕуы дзуары бӕрӕгбоны рӕстӕг ардӕм сӕхи бафӕдзӕхсынмӕ зӕрдиагӕй цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй. Куывддон адӕм ссӕуынц кувӕндоны размӕ, сӕ бон у ӕртӕ хатты ӕрзилын йӕ алыварс, рахизырдӕм цӕугӕйӕ, хинымӕр кувгӕйӕ, хи фӕдзӕхсгӕйӕ. Уый фӕстӕ кувӕндоны раз ӕрӕвӕрынц фынгыл сӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ сӕ скувы дзуарӕн лӕггад кӕнынӕн ӕвзӕрст кувӕг лӕг. Уый фӕстӕ куывддон адӕмӕн сӕ бон у абадын хибарӕй фынджы уӕлхъус ӕмӕ бакувын уыцы сыгъдӕг куывддон бынаты. Мах карз нозт ардӕм нал хӕссӕм, ӕрмӕстдӕр бӕгӕныйӕ кувӕм. Карз нозт чи рбахӕссы, уымӕн ӕй сабыргай бамбарын кӕнӕм. Бахатыр кӕнут, карз нозтӕй мах нӕ кувӕм. Мӕнӕ кувӕндонӕй ӕддӕмӕ куы ацӕуат, уӕд уымӕ бар у карз нозтимӕ. Фӕлӕ ам мидӕгӕй уӕртӕ стъолтӕм дӕр акӕсут мӕ дзы иу ран дӕр карз нозт нӕй, бӕгӕны, ирон бӕгӕны. Сидт кӕнӕ баннер уыдзӕни конд, уыдзӕни фыст уырыссагау дӕр, иронау дӕр, хи дарын куыд хъӕуы, цы дзаумӕтты ӕрбацӕуын, дарӕсы ӕрбацӕуын хъӕуы, уыдӕттӕ уыдзӕн алцыдӕр фыст. Уӕдӕ уӕртӕ уым ног стъол сӕвӕрдтам. Уый та мӕнӕ Хъалӕгаты фсымӕрты бакой сын кодтон, что афтӕ мӕ афтӕ не стъол нал бӕззы. Уӕлдай ныхӕстӕ нал скодтой, сӕхимӕ райстой мӕ суанг айонгты сластой мӕ йӕм равӕрдтой сӕхӕдӕг. Ахӕм дур-дурӕй стъол ӕртӕ къахыл лӕууы. Кувӕндӕттӕ мӕн афтӕ кӕнын нӕ хъӕуы, мӕнӕ дзы абадӕм, мӕ дзы ахӕрӕм, мӕ дзы аназӕм, уый тыххӕй. Фӕлӕ исты цау куы рцӕуы, исты хабар куы рцӕуы адӕмыл, уӕд-иу кувӕндон дӕр гъеуӕд скодтой. Исты хъуыддӕгтимӕ баст уыди кувӕндон, афтӕ хуымӕтӕджы нӕ кодтой. Ерманы табу йӕхицӕн уыд Уастырджийы кувӕндӕттӕ, афтӕ уыди мӕ-иу чидӕртӕ федтой, уӕдӕ мӕнӕ уым ӕрбадти Уастырджи, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕд Уастырджи у, уӕддӕр кувӕндӕттӕ бирӕ рӕтты ӕмӕ кувӕндонмӕ гӕсгӕ сӕ хонын байдыдтой Дзывгъисы Уастырджи, Ходы Уастырджи, Къобы Уастырджи, мӕнмӕ-иу кӕм ӕрбадти, уым мын кувӕндон скодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ дзурын байдыдтой. Гер Хуыцауы дзуар чи у, уый дӕр ирон адӕмы тынг хъахъхъӕны, ӕмӕ мӕнӕ зӕрдиаг адӕм цӕуынц ӕмӕ йӕм кувынц. Ӕмӕ уый хорз хабар у, уымӕн ӕмӕ адӕм стырзӕрдӕ куы свӕййынц, уӕд сыл бӕллӕхтӕ дӕр йод ӕрцӕуы ӕмӕ ӕнамонд хабӕрттӕ дӕр йод цӕуы. Ӕмӕ кӕмӕн куыд йӕ бон у йӕ дунеӕмбарынад куыд у адӕймагӕн ӕмӕ йӕ миддуне куыд у, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ бон куыд у, афтӕ кувӕд зӕрдиагӕй ӕмӕ йӕ цард хуыздӕр цӕуа. Абон Ирыхъӕуы дзуар у тынг аив, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Диссаг у йӕ ӕрдзон бынатӕй дӕр ӕмӕ адӕмы зӕрдӕбын архайдӕй дӕр. Нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ кувӕндоны рагон агъуыст заууатмӕ ӕрцыд, ӕмӕ уӕд зӕрдӕргъӕвд ирон фӕсивӕды фӕрцы хистӕрты амындмӕ гӕсгӕ кувӕндон ӕрцыд цалцӕггонд. Авдтигъон агъуысты фисынтыл уазнывтӕ скодта хӕдахуыр нывгӕнӕг Темыраты Виктор. Диссаджы цау ма баст у ацы барельефимӕ. Уый дӕр у Темыраты Викторы къухӕй конд. Ацы стыр тӕрсбӕласӕн йӕ иу къалиу бахус ис ӕмӕ хъыгдардта дзуарагъуыст. Уымӕ гӕсгӕ йӕ акъуырдтой. Фӕлӕ Виктормӕ уый аив нӕ фӕкаст ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ бынаты ирон лӕджы сурӕт саразын. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ зӕрды цы цӕсгом сныв кӕнын уыд, уый бӕсты йын рауад бынтон ӕндӕрхуызӕн лӕг. Уалынмӕ кувӕндонмӕ Ирыхъӕуы зӕронд лӕгтӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ бӕласыл лӕджы сурӕт куы федтой, уӕд ныддис кодтой, ай, дам, нӕ дзуары фыццаг кувӕг лӕгтӕй иу куы у, зӕгъгӕ. Лӕууӕм цъӕх ӕрдзы хъӕбысы, Ерыхъӕуы Хуыцауы дзуары Уастырджийы кувӕны дон. Сӕ хорзы коймӕ зыны чи нӕ кувы, Ирыстоны бакӕнут уӕ хорзы базырты бын. Чи зоны, куыд ӕрвыстой ам сӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг Ирыхъӕуы рагондӕр цӕрджытӕ, аллон адӕм. Фӕлӕ ацы егъау фӕз гӕнӕн ис ӕмӕ уыдис кӕддӕр Симды фӕз. Уыцы хъуыдымӕ гӕсгӕ ам 2000 азты райдайӕны горӕты цӕрджытӕ архайдтой саразын стыр бӕрӕгбӕттӕ, кафт, зард ӕмӕ ерыстимӕ. Ацы аз та афтӕ рауадис, ӕмӕ кувӕг адӕмӕй иутӕ бӕрӕгбон скодтой Майрӕмы Куадзӕны мӕйы фӕстаг хуыцаубоны, иннӕтӕ та Рухӕны мӕйы фыццаг хуыцаубоны. Уымӕн ӕмӕ, дам, Ирыхъӕуы дзуары бӕрӕгбон хъуамӕ уа дыууын ӕстӕм августы фӕстӕ цы хуыцаубон ӕрцӕуа, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон адӕммӕ бӕрӕгбӕтты нымад кӕддӕриддӕр цыди ӕрмӕст къуырийы бонтӕм гӕсгӕ, нымӕцтӕм нӕ фӕлӕ. Мӕнӕ абон стӕм Ирыхъӕуы Хуыцауы дзуары бын. Уый размӕ та уыдыстӕм махмӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы Ног дзуары бын. Ӕмӕ уым дӕр федтам, махмӕ цы ӕгъдӕуттӕй, гъер та уынӕм мӕнӕ адонмӕ цы ӕгъдӕуттӕй, Ме уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ хорз, зӕрдӕрухсӕй кӕрӕдзимӕ афтӕ куы Хуыцауы арфӕ ракӕнӕд табуйы хицӕн. Хорз сты, бӕттӕг сты, дзуарбынмӕ, зӕгъгӕ, уыдон иудзинад, зӕгъгӕ, хой баззади царды мидӕг. Ӕмӕ мах дӕр хол архайӕм, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийӕн аргъ кӕной, кад кӕной, фыдӕлтӕй баззадысты уыцы хорздзинӕдтӕ. Бирӕ адӕм ӕрбацыдысты ардӕм кувынмӕ, сӕхи фӕдзӕхсынмӕ, цӕмӕ ӕрбацыдысты, уымӕй дзӕбӕхӕй хорздзинӕдтӕ куыд ахӕссой, Хуыцау сӕ сбавӕрзӕд. Ирон адӕм стӕм, ирон ӕгъдӕуттӕ нӕм ис ӕмӕ не гъдӕуттӕй афтӕ сты ӕмӕ дзуармӕ кувӕм алы, алы комы дӕр, алы хъӕуы дӕр. Ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ кувӕм ӕмӕ кӕддӕриддӕр нӕ куывдтӕ хорзӕй куыд ӕрцӕуой, Хуыцау сӕ суарзӕд. Ӕз Тырсыйы райгуырдтӕн, Тырсыйы схъомыл дӕн. Мӕ Тырсыйы дӕр бирӕ бӕрӕгбӕттӕ ис. Аларди райдай, Комуастырджи, Худисӕн, Таранджеро, Саниба, Уацилла, мӕнӕ се ппӕты хорзӕх куыд уа, кӕддӕриддӕр сӕ цӕст уарзӕд. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ махӕн Тырсымӕ цӕуӕн нал ис. Ӕмӕ Хуыцауы зон, Хуыцау дӕр нын цы арфӕ ракӕнӕд, адӕмы зонд дӕр хуыздӕр куыд рауайа, ӕмӕ нын бартӕ куыд ногӕй та бартӕ куыд уа, нӕ бон нӕ дзуӕрттӕм бацӕуын, сӕ бынмӕ бацӕуын куыд уа ӕмӕ нӕ дзуӕрттӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ куыд кувӕм, уый куы цӕуид, уый хуыздӕр уаид. Дарддӕр дӕр кувӕм, фӕлӕ зӕдӕн, дзуарӕн йӕ бынмӕ куы бацӕуай ӕмӕ йӕ дӕ зондджыныл куы рлӕууай ӕмӕ куы скувай, дӕхи куы бафӕдзӕхсай, уый амондцындзинад у. Мӕ уыцы амонд ногӕй дӕр та нӕ къух куыд бафта, Хуыцауы цӕст бауарзӕд. Ацы рӕсугъддзинӕдтӕ дзуармӕ бакувын, зӕгъгӕ, нӕ кӕстӕртӕн Хеодоны фӕцалх кӕнын хъӕуы ацы рӕсугъддзинӕдты. Хеодонӕн бамбарын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй истӕуыл, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, истӕуыл хӕст уой, истӕуыл ууӕндой, мӕнӕ кӕмдӕр афтӕ нӕу, зӕгъгӕ, мӕнӕ кӕмдӕр афтӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Хеодӕттӕм уыдон куы нӕ сӕ цалх кӕнӕм хабӕрттыл, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цард дӕлдӕр цӕудзӕни, стӕй нӕ культурӕ дӕр дӕлдӕр цӕуы. Уӕд ӕмӕ уыцы хабӕрттыл ӕртӕккӕ кусгӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд нӕ уыдзӕни хорз дарддӕр. Мӕ куыд зӕгъон, кады ӕгъдауыл кусӕм, ӕмӕ уыдон хӕрдмӕ нал цӕудзысты, фӕлӕ бынмӕ цӕудзысты. Уӕдӕттыл куы нӕ кусӕм, тынгдӕр нӕ фӕсивӕдимӕ. Хёдонӕн дӕттын хъӕуы ӕртӕккӕ кӕцы хорздзинад, кӕцы домбай хабӕртты. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, ӕмӕ уыцы хорздзинад зӕгъы, ӕмӕ та цӕмӕндӕр нӕ кувӕндӕттӕм куы бацом, чот кӕмдӕр фенцондӕр вӕййы адӕймагӕн. Куы бакува Хуыцауы ном ссар, дзуӕрттӕ Уастырджи дӕхи бафӕдзӕхста кӕстӕрты зӕгъы, чот та кӕмдӕр адӕймагӕн дӕр фенцондӕр вӕййы. Ирон бӕрӕгбӕттӕ, ирон ӕгъдӕуттӕ сты нӕ адӕмы иугӕнӕн фӕрӕзтӕ. Ӕнгомдзинад та дӕтты тых ӕмӕ ныфс. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ нӕ бон куыд уа ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын, Хуыцау нын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Нӕ кадджын дзуӕрттӕй, нӕ кувӕндӕттӕй иу дӕр рохуаты куыд ма баззайа, фӕлӕ сӕ кад, фарн ӕмӕ намыс ӕнустӕм куыд цӕрой, уыцы амонд нӕ уӕд. Мӕ адӕмӕй фӕрӕдыди кӕд исчи, Ды йын Хуыцау йӕ азым уӕд ныббар, Йӕ фыртыхстӕй йӕ мӕгуырӕй фӕрӕдыд. Ды хорз зоныс, куыд ысхӕццӕ нӕ цард. Йӕ фыртыхстӕй йӕ мӕгуырӕй фӕрӕдыд. Ды хорз зоныс, куыд ысхӕццӕ нӕ цард. Дӕ къухы стӕм, стыр Хуыцау, дӕ къухы. Ды сфӕлдыстай зӕххыл мӕлӕт ӕрцард. Ӕмӕ дӕ цӕссыг калгӕ цы куры? Мӕхицӕн мӕ адӕмӕн сӕрак. Ӕмӕ дӕ цӕссыг калгӕ цы куры? Мӕхицӕн мӕ адӕмӕн сӕрак.